realize that the better you'll be off. That's a guɛlɛk ba miri mi. A guɛlɛk ba miri mi duet. Bi cɔŋ kä di Junub Sudan di kä di nu inɛn. Kɛn kɛn a tɔŋ iläm cɔl a guɛlɛk ba miri kɛn. Kuɔp a kɔm inɛn i̱ da guɛlɛk mɛ cɔɔr piny u da guɛlɛk mɛ gɔn. De kalam bita zol fashal. Fi aya bitaw. Awal aja i̱ duet a cek. I̱ luk a baŋ single mom. Yi ba luäŋ a mac. Yi ba luäŋ a pi̱i̱th. Jama yɔw ben. Kä ba luäŋ yi. Baŋ single mom a luk yi ka America yi cɛ rɛy kal ji̱. Yi dua rɛy kal ji̱. America, Canada, Australia. Single mom ma yut wul kɛ da mushakil mɔk kɛ wekɛn. Cuɔw kɛ tɔk yɛth kal kɛn. Mɔk ben wä yi cuɔw däk cuɔw ŋuɛn. Wi̱i̱ bi, i̱ bi bi dhith mushakil mɔk single mom. Wä ka kithi yi piɛn yi ba luäŋ a mac. Ka kithi thuk yi ba luäŋ a ŋiɛw. Jam mɔŋ ni yɔw kɛ lɔŋ kɛ ba luäŋ yi jɛ ya mi ŋan jal. Ilɛ yi cuɔl a diɛth a single mom kɛ yi ba ŋan jal. Yi ba luäŋ a mac. Ɔlɛ degiga kɛl ba luäŋ yi. Ɔlɛ cul ba dhuɔth ka kali single mom yi kɛ dhɔt. Lanɛ jɛ single mom ba mutaj lɛ jam mɔŋ ni ga yɔw. Single mom nya cɔl lɛ ciaŋ. Ba mutaj lɛ shopping ki mac. Lanɛ community mi cɔl lɛ ciaŋ na community mi Faransa. Ba mac bäth nuɛ juɔn. Ma fiac tanɛ mac bäth, mac muɔl, mac bɔ, mac di cäŋ. Na community mi Faransa. So ma da tɛŋ community mi cɔl u mac ŋɛɛt gɔ dɔŋ. Dee tiŋ man mɔŋ ni cɔl a single mom ma baŋ luk i̱ duet a ciek dee ka lith kɛ i̱ duet a ciek wi̱c da li̱w dhɛ dee bakin dhol i̱ cakal kuɛth. Ku cuk ber i̱ dɔɔc i̱ piɛn. Ɔl cuk ber i̱ dɔɔc i̱ thuk. Lanɛ ka käth i̱ single mom. A yut i̱ yet a dhuru mɔkɔn nyɛl a tɛk. Nyɛl a wä col a thil i̱ jɔk nɛ yɔl New York dee. Ya diktor kuɔn yɔl New York dee. 26 years in New York, motherfucker, New York is. When you dig with those motherfucker mɔkɔ col a single mom daak dee. Yi käth jiɛbi paŋ wä bank account faŋ. Ŋi̱eec nɛmɛ yi thupul bank bäth. Ka wäthi gol single mom. Yi ba kɛ yi piɛn ɛ wäl. Ɔl yi ba yiab gi cam, gi cam kɛl kɔ ba bɛl yi. Ci ka kithi thuk tɔwali. Thuk gɛ nyuɔl kɔn. Kithi thuk gɛ nyuɔl kɔn. Thuk minɛ ba very expensive. Gɛ nyuɔl kɔn. Gɛ gɔɔ gɛ shopping. Käp dham kä gɛn a duat yɛ. Käp dham kä gɛn a duat yɛ. Mɛn a sɛ cɔl a ŋɔk kä dhɔw ka wac ŋäcni. Introduction. Introduction. I̱ nyuthi kal mä kucin. Yi kuc gɔl lɛ sasin. A wä lac a wi̱i̱ wä thɔn mɔŋni mɔŋ a bɛɛr kal kɛ yi peth waat kɛn. Yi ba wä ben kal a wi̱ci ŋɛɛl dee wi̱ci ba thal dee wi̱ci duet a ciek wi̱ci na yuɔm wä kuny dee wä yi wi̱ci cuɔl yi ba aŋkɔl lɛ kal kɛn wä yi ba ka̱n. Wä thɔn ma luäŋ i̱ ŋɛɛw kɛ cam. Tɛ lac wä ba luäŋ i̱ ŋɛɛw kɛ cam. Mɛy kɛ ba luäŋ i̱ ŋɛɛw Yecu. Now kua̱n ni ba cuk ben a sath ya diktor kuny ya pɛkin. Ka kɛ di tɛ wali. Yi ba poth gɔl ni ba yab gi cam a gɔl ni. No, yi nu ka ba cam a sathan. Yi ka bɛ yɛl mushakil mɔk nyani. Jama rac a gɔk idaadɛ, u gɛ pädi yi, gɛ pädi yi, gɛ pädi yi, gɛ pädi yi. Wi̱c wi̱c a dɔŋ ba ni dhii bɛ buŋ nafsiyat. Ciki kɔk bɛ nyamɛ a di ciaŋa. Buŋ dham mi ciaŋ ma kal jɛ. Ɔlɛ gi cam mi ma duat yi uthɔn. Gi cam mi ma duat uthɔn ma nɔt buŋan. Ɔlɛ gi cam mi ma duat yi ya. Ban jamun. Ɔlɛ yɛ mi kɛw yɛ zaro. Limousine cik cuɔl tawali limousine. Bɛn dham min a kɛ bi cɛ single mom yɔ de. Introduction, my brother, you gotta check. I gɔk introduction, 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 ya bɛ kual. Yani ya bɛ kual. Ya ŋa̱ny wä a tiɛŋ mɔn, ya ŋa̱ny wä kɛ ŋa̱ dany mi rɛdi. Introduction, i̱ ca kɛ limousine cik cuɔl ka ben limousine. All this motherfucker kɛ cik i̱ gɔɔy limousine. Lo nyuɔl kɛ ba pia, lo nyuɔl kɛ ba pia, you don't give a damn. You do not give a damn. Kɛ gɔɔy limousine, kɛ gɔɔy limousine. Wa ca kɛ mɛna thuk mɛni ba gal i̱ cuɔl ba mɔl kɛ dɔk ka wa yɛ mɔl, mɔl. Wa ca kɛ mɔl tɔ wala cu mɔl. Kɛn ai department. Nyɔ wä ba nyɔl man nɛ kɛ du department mi nyɔl man käpi käpi mɛn a duat yi wä wuɔm kɛ nyaŋin kɛ nya gɔk wa kac out. Kat mi ɛnɛn, kat mi ɛnɛn, kat mi ɛnɛn, kat mi ɛnɛn. Pɛl yini tin kɛn da kat di ciaŋ ma kal kawajat ma ba free pay, free pay. Gɛ mi paŋ ŋeny tamam. Mɛn ba mi uthɔn ma nyanu mi pieri nyɔli ba di nyɔli ba ni. Mɛn mi nya wuar gɔ nɛn, mi nya gɔ nɛn, mi gɔ nɛn. Ila nyani yira kat mi ku dhal kac. Kɛ kɛ bɛ guɔk shopping, ka wum kɛ guɔk shopping na de, ka ben kac out de, ay da yira kat mi gɔ kac out. Mɛy, mɛn a di ciɛni kɛ lɔŋ piɛ wɔ kaak yi ci ka yut bäth kini ben a da mɛn a dɔr yɛ, u col mɛn a dɔr yɛ ka wɛn yɛ wä da. Kalas yi bi pac. Anan dheŋ a i̱ duet a cik dakɛ pac bɛ yap i̱ gicam. No, i̱ bakɛ pac bɛ yap i̱ gicam. Wa tɔŋ mɛn a Musa mɛn a ba very expensive. Musa mɛn a ba very expensive. Wa kɛ da kuni. Ji̱ kɛth kɛ nyaani gɛ käli gɛ ki̱th mu tham, wu kɛth wä cam mu tham. Ka wä mu cam mu tham. Wä thɔn mɔnɛ gɛ ŋa̱ŋ lanɛ yi kuthi yi gɛ assassin. Who the fuck it is? Gɛ ca yi gɛ piny. Who the fuck it is, motherfucker? Da min kala da wanu pany guɔk ni wi̱i̱ wän. Wanu pany ki̱th bi shopping wi̱i̱ wän. Wanu pany nɛŋ kat wi̱i̱ wän. Da min a bi jɛ ya mi wä da min kala motherfucker da min ba cuk dɔɔk. Mɛ wä ci ka kɔp yi wän kɛ da min gu mi̱th yɛ. Bini gin a kɔm bi yi gɛ piɛth. Kalas ka wä mu cam dhɛ dee mu tham kɛ nia. Wi̱i̱ dhuɔth wi̱i̱ kurthi. Wi̱i̱ cuŋ i̱ kɛl cuŋ cam wum piny ci bi piny. Wi̱i̱ lithi i̱ cɛ ba mɔŋni. Nyɔl nyaani pɛth nyaani. O i̱ go̱o̱k introduce. Kɛ nyaai cɔl a Doctor Okony from New York. Ya bi all the way from New York. Ku jam a guɔk wen jam a lithi du ciaŋdɛ. Jam ni kɛ ba cɔk kul kul. It is just a beginning. Bene cak gɛ yɔdɛ ɛ dhuaŋ mɛni, dhuaŋ mɛni ba thom. Nyanɛ nɛ nu kɛny de cuɔl ɛ ba nyanɛ ku cuɔl ɛ yi̱k kɛnɛ ŋanɛ nɛ ku cuɔl mɛ wä thɔn mɛ ya wä ku cuɔl ɛ yi̱k kɛnɛ ku di go̱o̱k i̱ disappointed ku cuɔl ɛ yi̱k kɛ ba ŋan no. Ku cuɔl i̱ de cuɔl ɛ i̱ duɛl ɛ ciɛ da English ku ji̱ ku cuɔl i̱ ba ŋan no peth ŋani. Mak cieŋ gɔn. Ka kobi, you see this girl? Cuɔl i̱ ba girl a di lɛ nyan thin. You see this girl? She's my baby now. My baby. Wu gi piny ma rac min wu gɔk ɛn min wut boŋɔ. Wu dhɔŋ mi gɔl i̱ di ciaŋ yɛ ba daak kɛl ka lun. So nɛn yɛn yɛ peth wi̱i̱ wun, yɛ peth nɛy wun, yɛ peth uncle, yɛ bä mi wun. Mi cuɔl yɛn kɛ yɛ bä mi wun. We here to work as a team. Wa gɔk a kɛc kɛl wä ba team. Kɛ nu kal mɛn kɛ mal. Kɛ nu nyan beri piɔw wä mɛtɔ. Mɛn a daanɔ mɛ nut kalɛ ka piɔw kɛ rɛ nyi wa ja puɔt bun gɔlɛ. Wa ja puɔt bun gɔlɛ. You see? Ka lith wä thɔn they will feel okay with you. Comfortable. Kä ca ben tekɛ piɛth gɔɔ mɛt ɛ wä buri. Kɛn mɛy kɛ yit dhan lan ni the more important gini cua relationship ba protection, protection. Relationship peth but ŋan dac, relationship peth cam gi cam ŋan dac. Ya i̱ duɛt ɛ ciek. Gini cua relationship ba security, protection. Acan yut ji̱ mɔni kini gɛw cuk yi kuur. Bɛn protection mɛn ɛ guɔk a guɛlɛk di ciaŋ a bɛ a guɛlɛk mar cɔl protection. A wuth wuth kä jɛ wuth wun a guɛlɛk ca dhuɔth a guɛlɛk gɔk anɛ. O yi ba muc protection. O dha mi na muc protection ɛn a kɔ bi ci a dhuɔth bi na gɔk officially ya yam yo. A lithin. Anɛn ka duku kali nyani i̱ duɛt a ciek. Gabali nu ciek kɛ a mam. Gabali nu ciek kɛ nyani u butu nyani ma yi ba mɛn u yiɛr nyani asasan. Asa piö wä ca mɛt. Jam ben kɛ guɔk yi. Piö nyɔl wä ca mɛt. Single mom piö wä nu pany min caŋ kɛl dhɛrɛ. So now you go with test single mom wä luäŋ yi a wäl mara. Wä single mom kith bä shopping wär col mɔ kɛ cɛth ni ben a sac man inside. Gɛ yɛ bä cam kɛ käl tiɛŋ man sakit. Gɛ ka dhith mucakal mɔ single mom ben a cɛth kɛ yeth kal mɔ gɛ ba luäŋ kɛ mac gɛ ba luäŋ kɛ ŋiɛw. Ŋa̱n dac ba luäŋ kɛ ŋiɛw ka kɔc. Ba luäŋ kɛ mac i̱ piɛn wä kɛ wäth i̱ cɛth kal single mom gɛ rɛny kal sakit. So ben ɛ bet tiɛŋ man ɛ nyuɔl cak la sa gɛ cɛth a kɛt kɛ bä dac jɔk cɔk zaru. Wä ba cua wä nyi yac i̱ ka yac i̱ kɔc cɔc ba ŋa̱n jal no. Yac ŋa̱n dac dee pɛth ɛ mak i̱ ba cuk i̱ guɔk i̱ ba ŋa̱n jal. Lan ŋa̱n dac ni yac ka nuth dagiga, nuth dagiga bä a lɔŋ culi kɛ juɔ nyuɔl i̱ kɔth kɛ tɛk i̱ yik buk mucakal. Nyuɔl i̱ kɛ ka yi diet i̱ nyani la dagiga kɛl bäth kɛ lath nyani yac i̱ pɛth gin ma guɔk i̱ ba ŋa̱n jal kɛ la kɛ dagiga kɛl. Dagiga kɛl i̱ ba guɔk i̱ ba ŋa̱n jal dagiga kɛl ben i̱ yac ŋa̱n dac u dagiga kɛl ben i̱ bita fɛdi i̱ sakit. Lakin u can ŋa̱n dac ben i̱ piö wä mɛt i̱ piɛn da̱a̱ dua sara dak sara dak sara ŋuan lɛ fɔk. Ca tuk gɔn kissing. Thum ŋu ci ka dhɔɔth yi tiɛl ŋu ci ka tiŋ wi̱i̱ tɔk yi lɛɛp yi a kam tiɛl gɔn. Aleluya. Ca di bɛ jam ma dɔɔk ya gɔk yi bi ri gini col ba mat ya sɛc manin. Now gabali nu cɛ kɛ ɔdɛ gɔn. Lani yum ye gɔk tɛth. A kithi thuk ba wäl mara nya cɔl kithi thuk wä col. I̱ gok introduce lɛ nyuɔl gɔn i̱ nyuth i̱ nyuɔl gɔn i̱ ba cɔl i̱ ba uncle i̱ nyuɔl i̱ gok welcome nyuɔl i̱ ba dhaak kɛl kɛl i̱ ba wä mi̱i̱k a diɛl kɛ dee daak rɛ. I̱ ba cuk i̱ kɛ wi̱i̱ lan i̱ pieth gɔm mɛ dɔk kɛ dee kɛ wa i̱ dee protection. Now a dɔŋ a kuɔ piɛn. Gabali ni cok kɛ mac a zol. I̱ ta̱a̱ kɛ di cup a mam wɛn wi̱i̱ wä puɔ̱ny ma lemin kɛ di cup a mam wɛn. Buɔp i̱ ka yɛlɛ na wä cul i̱ ya cuŋ a da̱a̱ wa mat sakit cul mɛn ka nyual ŋa̱n dac dhɛ ci läp dagiga kɛl bäth. So ma ta̱a̱ mat fädhi ɛ lɛk ya wɛn a kuɔy. Kɛ rɛ kɔp nyani kɛn a mam ya kɛn mɛ ya kɔl. Kɔp nyani kɛn a mam ya kɛn mɛ ya kɔl. Ka ben dee nya thabun mi ba kan i̱ jiɛp i̱ bikɛ nya thabun mi. La ni kɔ lɔŋ yukɛ nyual thabun mi a mam ma ca yot nya ni ba dee ni thabun thic. What the fuck are you doing inside kɛ thabun mi na thic dee? Ca kɛ bi piny kɛ thabun, dee thabun ɛ ben dee thic dee aŋɔ guɔk. Inyɛl ni kɛ thabun. Dee i̱ dee cɛ nya thabun mi. Pɛ thabun mɔŋni ben. Lan kɔ lɔŋ wä guɔk i̱ thabun mɔŋni ba taban dee cul i̱ a kuɔt. Ka kuɔt cul i̱ ba luäŋ a mac tani kalas. Yori i̱ bɛ dee li̱th kith ɔ di kɛ mac i̱ single mom. Yori kith a mustashfa. What kind of bullshit it is? A jam cur. What kind of bullshit it is? Bɛ dee li̱th kɛ bɛ mac. Asa i̱ kɛ bɛ mac cul i̱ kɛ cieŋ i̱ kɛ thabun wä cul i̱ kuɔt. I̱ ba luäŋ a mac tani. Yori nyani sa dee. Bɛ dee liŋ ɛ wi̱i̱ kɛ cam, kɛ cam a tin, kɛ cam a ŋɛ wi̱i̱ ben a tin da̱a̱k dee. Ŋeny kɛ duɔk i̱ kɛ mustashfa. Well, bi kä la America, ɛ duɛt a ciek, you end up in mustashfa. What kind of bullshit it is? Don't do that. Da sabun minut. Sabun minut du thok a del kɛ mi pot ka law. Kɛ duay sabun mini. Ka kɛ di thok di wi̱i̱ ŋiɛw thaak ni pec thaak sabun min ba mi ŋɔ ba ɔl ni raŋ thaak ki English. Jam ni kɛ ba guɛt di wä sabun mɔŋ ni ben thaak di. Ai gi piny ik pot ka wajat. Ai gi piny ca kuɔp pot ka wajat. Gini mi ba kɔp pot ka wajat minut buŋän. Ba raŋ a duadi bäth, ba ɔr guɛt a duadi. Min a kop wu biël in kɛ nya käthi London di yi ber puɔth i Facebook, yi di ca kɛ ɔr guɛt. A can ka ben i̱ bi kop cɔl kɛn, please share my video. Yi kuny kop share ru, share ru, share ru, share ru, ya kualu share ru video bä day. Lana gin mi cɔl a share ru video nyɔ jal gär. Ki English buŋän. Ain't nothing called share ru. Gin mi yudi ki English kom la mi cɔl mi ba guɛt a share ru ma fi. Cɔl a ba share. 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 Dee ma share ru. Lakin a cali kɛ di poth ɛ Facebook nyɔk jal gär. Ɛn a ben ɛ ki English mi na ba sap dee dee. Ka kɔp ɛ ka gär ya wala nyɛn ɛ u biɛl a kɔp dɔ English. English mi kɛ pe cɔɔdɛ. Man a caŋ ɛ rɛth ɛ yɛŋ ɛn u pɛny kɛ ɔr guɛt ki English. I̱ ci ra kiɛ diɛk ɛ mi pe English. Lan a ka wa jɛt kɛ nya ben kɛ poth cɔl kɛ dɔŋ. Rɛth ɛ yɛŋ ɛ ben ɛ thin. Ɔ kɔ liŋ yɛ ka wa jɛt a kɔp ɛn. How are you? How are you? Share, my brother. Cun kɛ dir. A liŋ rɛth ɛ yɛŋ. Lakin gin ma liŋ rɛth ɛ yɛŋ mi cuɔl a share ru, share ru. Buŋɔn. So nyɔ ji̱ ci ka kiet bi ciöt rɛth ɛ yɛŋ in kua̱r rath ɛ. Nyi duɔk pieth piny. Dɔŋ a ko̱o̱p a share ru mɛ dɔŋ ni pɛth jäŋ, pɛth dhɔ cɔl, pɛth dhɔ bony, pɛth dhɔ kawac. Cɔl a ba share. A lithin. Lakin ka käthi min bi ciöt, i̱ dhuɔth a tiɛl i̱ bi ciöt. I̱ dhuɔth a tiɛl i̱ a wäthi London. Bä del piöw di ciöt i̱ ka wäthi London i̱ bä biël i̱ di tɔ̱ŋ ɔr guɛt, yio̱t i̱ tɔ̱ŋ i̱ Facebook. Cam dal i̱ nyak bä lɛk ma nyak i̱ Facebook. Ɛ nyɔ̱ŋ kärɛ bɛ wi̱c na wi̱c col ni. Yɔ kuc kɛ ya ber ki kɛl a ka wä jat kɛ puɔth ɔr guɛt. Ha? Wini cie wä nyɛ wor ka wä jat mɔl, what's up, man? How are you? You good, eh? Where you from, man? Motherfucker, I'm from Africa, man. Why you too black, man? Fuck you. Ji̱ nyak ɔr guɛt kɛ ni thɔr ka col i̱ ba too black. Too black, man, shut the fuck up, man. Tuk, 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 oh, hi, man. Ka ben wä sa kɛ ni what happened? Nothing happened. We good, we good, we good, motherfucker, we good. So ŋɔ guɔk i̱. Ya sabun mɛn ni i̱ jiɛp i̱ gabelin ni cuk i̱ mac lɛn ka kedi mac ɛ culi ka yɛl ɛ sa i̱ da mac i̱ cuk i̱ täl i̱ duɔ̱ŋ i̱ cunu kɛ ti wun ni nyiek i̱ thɔm. Dee da puɔ̱ny ɛ sɛny ma nin mɔŋni a cɛ dee baŋ single mom ni bɛ especially nyɛl ɛ cɔl ɛ i̱ duɛl ɛ ciek dee single mom a dhar yɛ. Nyi dhuth min single mom lɛ single mom nyuɔl kɔ ba luäŋ ɛ pith. Nyuɔl single mom ba kɔlɔŋ nyuɔl i̱ ba luäŋ i̱ pith, nyuɔl single mom luäŋ i̱ pith. Taban kɛ ba luäŋ i̱ pith. Nyuɔl i̱ duɛl ɛ ciek ni kɔ ba luäŋ ɛ pith. Yi̱th ɛ Facebook kä saat aŋuɛn, saat aŋuɛn cäŋ kɛl, saat abic. Kɛ ka dha̱a̱m min ba luäŋ i̱ pith. Wu cia cäth yeth käl jiɛ reny single mom. Wu ka käl i̱ single mom ba luäŋ i̱ mac. Ba luäŋ i̱ mac wu ba luäŋ i̱ ŋiɛw. Single mom ba luäŋ i̱ kɛ thok. Wu ba luäŋ i̱ piɛn. Kɔlɔŋ i̱ ba ŋa̱n jal i̱ ba luäŋ i̱ mac i̱ ba luäŋ i̱ kith ŋa̱n da i̱ thok. I̱ lɛ i̱ cuɔl i̱ ba ŋa̱n jal kɛn. Manɛ kɛn reny thum mɔ wär col dhakɛt. A bok tiɛŋ manɛ wär col di ciaŋ. Sɛc manin mɔŋ ni mɔŋ. So wek i̱ puɔ̱ny. So ŋɔ guk i̱ duɛt a ciek kɛ piny, nyamɛ ya. A mam mi ya tuŋ ya. Ɛn a mam mi a nuk kɛ ni ka mam kɛ ni. Ka kädhi a mam kɛ ni ya. Telefon mɛn a cieŋ idɛ. I̱ jut a tieŋ man ben i̱ kom laf. Tieŋ man ben i̱ kom laf. I̱ ca kɔp ki nɔɔ mɛn a duat i̱. Wi̱i̱ mɔŋ ni kädhi i̱ dak kɛ piec tieŋ kɔl ma piec tieŋ man mɔk i̱ telefon in. Gɛ ba piec i̱ tieŋ kɔl gɛ ba mɔk i̱. Cä ka wäthi cä i̱ ka kɛn i̱ ka Google. Free sex, free sex, free sex. Kɛn a guɛt bäth. Free sex. I̱ duɛt a ciek liŋ ma limin. FREE SEX. Free sex. Cä ka wäthi ben in the world. Puɔ̱n ni puɔ̱n a duat i̱ ɛn a guɛt i̱ ba ŋɔn. Ka kɔl a free sex. Ka wä mɛ guɛt. Cä ka guɛt i̱ a Nigeria. Cä ka guɛt i̱ a Ethiopia. Cä ka guɛt i̱ a Kenya. Cä ka guɛt i̱ a Uganda. Cä ka guɛt i̱ a New York, kɔlɔŋ New York ɛnɛ. Cä ka guɛt i̱ a kɛnɛ Australia. Cä ka guɛt, ay puɔ̱n ni puɔ̱n a guɛt i̱ a. Kɛ ca ben wä tieŋ man mɔ puɔ̱n ni ben kɛnɛ. Aŋɔ guɔ kɛnɛ ɔ kɛ ca mac, kɛ ca mac kɛnɛ. It's to motivate you. It's to take where you wanna go, motherfucker. Wu puɔ̱ny jɛ mɔ wäth kɛ ndɔk thaak wäth luk ba tëë man kɛ gɔk yu path dhiɛ thaak kɛ dɛ sɛc manin. Talim buŋän. Hey, yɛ ba engineer, yɛ ba engineer. Ŋa̱n dac ba luŋ i̱ gok engineer pin ni ji̱ gok jam gok engineer ka lɛbi. Ɔlɔt ma pany i̱ gɛr. Yi kɛ wä Uber ka America. Yi buŋ guɔk. Yi kɛ wä Uber cɛ mi ba engineer. Yi la kithi ɔ yi ba luŋ a mac. Ka kithi ŋa̱n dac ba luŋ i̱ kithi. What kind of bullshit, idiot? A guɛy di kɛn i̱ free sex. Ki puɔn na duat yi. Cɛ ba wä di guɛy di kɛn i̱. Junub Sudan ka kithi kɛn i̱ ba bi. Buŋ dam ma kali yɛ lan wan wa tɔk ɛn wan wa cɛ den wara wara. Mɛn ba sex education, motherfucker. Ka ben ɛ kɛn ka ca kɛ yur nyu wä yi kä bi mɛn a duat di mɛn a cui mɛn a mier mɛn a bed a gil cunu tuil gɛ ya kɛ tiɛŋ man ben. Tiɛŋ man mi mier bɔl ciek mɛn a bed kal. Gɛ ya kɛ ni kä ba kɛ dɔ la wi̱i̱ kɔ mɛ kɔ bi nɔ la mɛy kɔn ɔ la kɔ mɛ ba jiɛth bä la mac. Jiɛth bä la mac ka ta̱a̱ ni de ay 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 ay. Bi la gɛ kɛ liŋ bä. Hey, hey, ha! A yuɔk ba nuɔɔk aman. Ci ka tha̱a̱ŋ ni kɛ ni kä saman mɔk ikith. Aŋɔŋ ruac iguɔth aŋäny. I̱ ruac iguɔth i̱ ba ŋa̱n jal a sakɛtɛ dɛ. Getting ready to become a ŋa̱n jal. Ka dhuoth i̱ cul i̱ dhɛ dan cul i̱ ber um dhuoth ka tin daadɛ cul mɛn i̱ dhin i̱ ŋi̱ fɛ dhiɛ ɔt nya cɔl a tin daadɛ. Ka dhuoth i̱ dhɛ dan ka thabun mɛn i̱ nyi mɛy kɛ gɔɔy kɔm cul ka cul i̱ puɔt i̱ man i̱ ben cil bä degik a kɛl i̱ ca diet. Kalas nyuɔl mɔkɛ dee go̱o̱k i̱ feth i̱ kɛn cuɔl a free camp ki dhɔk kawai free camp gɛ cak wi̱c cul i̱ ɣet i̱ gɛnɛ nyi käl i̱ yi̱ kɛ pa̱a̱k kɔm ŋa̱n dac ɔ ŋa̱n dac mɔt i̱ yi̱ kɛ thi̱ji̱n. Ji̱ mɔkɛ nyi kɛ thi̱ji̱n i̱ ɣet da̱ ŋa̱n dac mɔt i̱ yi̱ nu but ŋa̱n dac caŋ dee gɛk a yɔl dee gɛk a däk nyuɔl free camp mɔk ni bäth gɛnɛ yɛl dee cul ɣet i̱ a cäth i̱ baŋ tiɛŋ man gɛnɛ wi̱i̱ ni wer cul i̱ baŋ tiɛŋ man i̱ thä ka li̱th ŋa̱n dac dee cul i̱ jɛ a dhuth i̱ lɔk i̱ baŋ ɣɔn ka ki̱th i̱ ɣɔth dee läp in ta̱a̱ dee gi̱i̱k a kɛl motherfucker is done a thɔw. Ka ŋa̱n dac in ca ŋäŋ i̱ pä dham min a luk i̱ baŋ a tin thaban gi̱th i̱ min i̱ kuc i̱ tiɛŋ man. Anen kalas. Free camp mɔŋ ni gɛ biu kalas mɔŋ a yɛl guɔ bi daak dee cul i̱ thɔw kalas. Kalas yi dɔɔk nya cɔl yi kɛ dɔɔk kun nya cɔl. Wukɛ ba wac nya cɔl kɛ nɛ wala wä thɔn pieth kɛ ca mɛt kɛ gin a guɔ kɛ dee ciaŋ wä yan thiɔw piɔw ca mɛt ka ko̱o̱p ɛth yumi ko̱o̱p akɛ yi wut dee juk kɛ jɛ kɛl cieŋ i̱ ci ra mi̱th yɛl an piɔw wä mɛt a. Thawal risala mɛn i̱ wäth i̱ cul i̱ thawal kɛ nyanda burin. Risala mɛn i̱ wäth i̱ cul i̱ nyanda burin ma ca cieŋ i̱ mi̱th. O ca kuɔp kɛnɛ o kuɔnya thank you gin a guɔ kɛ dee ciaŋ buŋ dam a pany i̱ gɔk yɛn ya mia. Acan i̱ bi ya kithi thuk ki nyuɔla ka wä mɔ kɛ thuk wä ŋɛ wä jam mɔ kɛ duat i̱ wän. O wä dɔk i̱ kaal wä kithi kɛ cam. Mɛt piɔw nu lithi wä. I̱ nyuɔla pɛ mɛt piɔw mɛ yɔt kui̱ jɛ kɔlɔŋ yuth dhoth i̱ jɛ ya mia kɛ ca i̱ kɛ nak. Pɛ kuɔm mɛ yɔt. Kä dee ca ci ŋu mith. Nya kac mɛ thin ka lithi nyin dhɔk wä num i̱ cul i̱ mu dhuɔth a tin i̱ daa kɛ bä but. Anɛn ni i̱ wä pɛc wät. Ka ci ra yot nyani thawal ka ben i̱ daa kuɔp dhede daa ni cul i̱ dhuth ka kɔ dhuth ti yel i̱ ba luäŋ kuɔp tani. Cam i̱ daa kuɔp dhɔk i̱ ca gɔ̱ŋ kuɔk daa pi dhar ŋäni nyani kɛ motherfucker daa mac. I̱ ci ka kith ɔt ka kith ɔt dak de. I̱ wuoth puɔth kɔm wä thakit. I̱ ku puɔth kɔm ɣɔn. Jam mɔk a wi̱c i̱ ben dee käl kɛ wä kuɔp wä lɔny. Kɛn in dɔɔ lɔny mi ki ben ciɛ ti puɔth cɔl käl kɛ wä. Kuɔp räth kuɔ̱ŋ i̱ da ji̱ mi gɔk i̱ pecel cieŋ räth kuɔ̱ŋ käl kɛ wä. Kuɔp Salva Kiir i̱ da Salva Kiir mi da thɔɔk wä dhil i̱ dhuɔth i̱ la wä Junub rɛy yiëë käl kɛ wä. Sabab min a käl kɛ wä ba ŋɔl da dɔ̱ŋ a nyan i̱ yɔl wi̱c i̱. Nyan i̱ kɛɛt bäth. Nyan i̱ kɛɛt in a yɔl wi̱c i̱ in a yɔl piëëw i̱. Buŋ da mɛk kɔlɔŋ yi rum ki kuɔp jɛ mɔk a kɛl yi ba luaŋ a mac. Mac bäth bɛ da min i̱ kɛɛt wi̱c i̱ fɔkit mi ben luŋ i̱ nyan i̱. Nyawu ki nyaani i̱ piɛn kɛni gɛ bäl inu kɛ luny a kɔc kɛ wä. Nyawu ki kɔn da jam mi gi̱i̱m cuk i̱ guɔɔk thun gɔ cuk i̱ nyuɔɔk cuk i̱ guɔɔk dhɔk gɔ cuk i̱ num. Culu cuk i̱ dhɔɔk jam ni ben kɛ cik a guɔɔk un. Ka lithi ki i̱ mäk i̱ mäk i̱ mäk ki gini nuth thaa ɛ culu cik a dhɔɔk nyaani i̱ dhäl i̱ diet i̱ ba jiath la mac kɛdɛ. Ka kä dhim mac ba den. I̱ cia mäk ki gini thaa kamil lɔl thaa ki cua i̱ ba diet. Ka culi ca dɔw bä wuɔw, yïn a dɔw bä bok dhä, yïn a dhuɔth i̱ piɛn kɛn, kä yï cia ŋa̱ŋ ni ɛ ba ŋa̱n jal dhɛ dɛ. Yan dee a cuk wäth i̱ thaa kamil dhɛ dɛ, yes. Buŋ gi piny mɔ ba cuk guɔk dhaa kɔm la kueny. Ba talim bä tha duat i̱. Gi piny mɔ ba cuk guɔk dhaa kɔm la kueny mɛn buŋän. Kä lɔŋ ɛ kidha ɔ riath i̱ ciaŋ. Ki duäär a bikɛl. Ɔlɛ min a medical training min wi̱i̱. Ka yɛ nyuth kin dhaa nyi kak adi, amali nyi guɔk adi, ki duäär a bikɛl, budun nɔr bɛt, i̱ ca guɔk i̱ ba thin diktor. I̱ ca guɔk i̱ ba thin diktor ɔ riath. Gi piny mɔ ba luäŋ guɔk insan mɛn buŋän. Insan ka bäny in ki puɔ̱ny ɛn a ba jɛrɛmä. Insan ka bäny in ki puɔ̱ny. Cɛ cam dak in mä ŋääny yɛ wä buŋ ki piny mä ŋääny ba lith wa ca kuɔp dhɔ buɔ̱ny wa ca kuɔp dhɔ kawac ki bɛ dhɔk mɔkɛ. Kɛ ci ka puɔ̱ny. Ata dhɔ cɔl min a ko̱o̱p a rɛ ka pi̱i̱ kɛ dhɔ cɔl ba dhɔk nɔ dhɔ cɔl pɛ dhɔk wun. Dee cɔl ɛ jɛ ka puɔ̱ny yi ji̱ ka puɔ̱ny ɛmɛ yi kä dee cɔl. Buŋ kɛ piny mɛ ba miŋ kɛ ca ben i̱ kɔm la bi cɛ di ba miŋ. Yi nyuɔl i̱ ba miŋ i̱ ba rian i̱ ben radi i̱ ba luäŋ ɛ cam buŋ kɛ mi luäŋ i̱ guɔk i̱ ka̱l i̱ juɔk dhɛt bäth. I̱ yan kɛ ca ka̱l i̱ juɔk i̱ ba useless. Kilma mɛn col a useless lɛ kä dhɔk ka wac peth yɛt. Gi piny mi luäŋ i̱ guɔk mɛn duɔ̱ŋ nɔ i̱ kääl i̱ juɔk dhɛt i̱ ba rian i̱ thin dhɛt i̱ ba useless. Ɔlɛ gi piny i̱ mi luäŋ i̱ kɔny dhaat ɔ dhaat mi luäŋ i̱ kɔny mɛn duɔ̱ŋ ɔn. Ɔlɛ i̱ ba luäŋ i̱ kɔny ɔlɛ dhaat mi luäŋ i̱ kɔny. Jam mɔk ɛ ŋäcni ben kä cik a puɔ̱ny dee cɔl a cik a puɔ̱ny cam a cik a puɔ̱ny i̱ cik a puɔ̱ny wuk wuk wat jam ni ben kä cik a puɔ̱ny ɛmɛ i̱. So kɔlɔŋ jam ni wuk cik wuk puɔ̱ny ɛmɛ i̱ dee ciaŋ wuk jam ni kä ŋäcni ben kä dhäl i̱ wi̱l wi̱c i̱. Ilɛ yu dhäl i̱ dit i̱ mal ka dɔŋ in kɔlɔŋ i̱ puɔ̱ny i̱ thin i̱ dit. Dee kɛn a dɔŋ in dee ciaŋ ben dhäl i̱ dit no. Sabu mɛn a dhal wu mac a dhal wu but bi tiɛŋ män dee ciaŋ wunu kal a tabiya mɛn ka gɔ dɔŋ lan wu talim buŋɔn. Wunu cɛth ka tabiya tabiya mɛn nyi ben ni tawali. Culi dho tawali ya luk ba ŋanda ji̱ da mac tawali ba den ka wäthi piɛn nyan i̱ ja ŋaŋ ni i̱ yar culi. Lan i̱ cɛth ka tabiya i̱ yal kɔm la mɛk mi nyan. Peth kɔm la mɛn kak dɔŋ kak dɔŋ ji̱ ben kɔɔp i̱ jam ni kak dɔŋ. Gin a cɔl a nin kä dac dar ba pɛ nyuɔl bäth wiee ka but ɛmɛ ba kuɔth nyuɔl bäth. Buŋ gin mi cɔl a mac mi fän ɔl ŋɔ mafi. Ɔl a yuɔk mänut ba kɛn. Uthin apɔn. Uthin apɔn mɛ uthin mɛn a yut a käl a kith kal mɛk a kaan kal mɛk. Uthin ni pɔn a yet a wun a ŋuɛn. Ni pɔn a yet a wun a ŋuɛn. Sabab mɛn a pɔni a dɔw bä ka̱a̱c thun mɛy kɔn mɛy kɔn a guuk ca yiŋ thok wäl ka len piöök kɔn a gɔk ba nyɛl wuɔp wun a ŋuɛn. Thun mɛy kɔn mak ca guuk thok wäl thun buŋ cak ta̱a̱n ɛ dɔŋ ba path thun a kac yɛ ka lath ɛ car a muc kɛ sɛc man mɛn da pɔn. Ka pɔni ci ka kaan ci ka kaan kaan a puɔth mɛk. Kal mɛk a kaani ki gi̱ ca mɔk ben. Ci ka kaan. Mɛy ka ɔt gɛ wi̱i̱ wa yɔl kal dɔ̱r kuth yiëk mɛy ɛ but wi̱i̱. Kuth yiëk ɛ mɛy yot adhan la di cäŋ kal dha min nyɛn. Kalɛ ben ɔ ŋäŋ wa kɛn dha numa kal kalɛ. Wi̱i̱ ka wumɛ but mɛ ka mɛy gɔ yal yiëë. Mɛy ba dɔk ɛ nyual tani. Mɛy ba dɔk ɛ nyual tani. Lanɛ gini peth mi dhuaŋ. A beri buŋ nyim mi nyi kith lɛp. A beri buŋ nyim mi nyi naŋ. A beri buŋ a dhac mi nyi kiu. A beri buŋ cul mi nyi dhɔth. Jam ni a beri buŋ thun mi nyi nyuɔp. Nyan dhac mi nyuɔp jɛ thun mi ya cuŋ dheri thun ŋɔ dhɔth a nyɛkɔn. Di cäŋ a cɔl jɔw cɔw kä ba bebi kä paŋɔ ma kuɔp ni kä kal America a paŋɔ cɔl i̱ ba bebi. Lanɛ yin a dhɔth thun mɔŋni. Ben sabab mi ni cɔl i̱ ba bebi. Ben sabab mi ni cɔl i̱ ba bebi de. Baby, hi baby, how are you baby, hi baby, hi baby. Sabab mi ni cɔl i̱ ba bebi. Lanɛ yin kɛ dhɔth thun mɔŋni. O thin mi ni yieth thun mɔŋni thil thun mɔŋni gɔ ba dhɔth yin dhɔth cak thuk. Dee thun mɔŋni kɛ gɔk kɛ ba mɔŋni. O thin ni la gɔk kɛ duɔŋ a dhɔth kɛ cak thuk yin ba bebi. Lakin bebi mi ni bɔ col thun jɛ anɛn nyiŋ ŋɔŋ dee dee kɛ ba luŋ i̱ nyual lɛɛp sɛc man. Yöt i̱ ka kɛny i̱ ka gol single mom bi ruŋ gi cam gi cam a cam a i̱ duɛt kuni. Cak wä thin kɛ mathin mɛn a single mom ka kal kɛ dhɛ dee thɛ wäl i̱ luth i̱ nak gi cam a gi cam bä. Ŋa̱n mɛ ka cam a but i̱ dhɔk ya cak nyam thɛ wäl i̱ duɛt a cek.